Bore da i chi gyd, a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Un o uchafbwyntiau'r flwyddyn i ni fel eglwys yw ein cyfres ni o Gwasanaeth Carolau. Yn amlwg mae Lenin wahanol. I fi yma yn yr adeilad ar fy mhen fy hun, fel chi siŵr o fod yn gallu dyfalu o'r sŵn. Jyst neb yma gyda fi i ganu, i ddarllen o'r Beibl, i gael rhyw ddiod a mince pie ar y diwedd. Ond ein bod ni wedi'n gwasgaru y bore yma, mae'r arglwydd gyda ni wrth i ni ei addoli Os ych chi'n ymuno â ni, croeso mawr i chi. Ac rwy'n gweddio, rwy'n ni fel eglwys yn gweddio bendith Duw yn helaeth arnoch chi. Felly gadewch i ni weddio nawr a dechrau'n oedfa gan gyflwyno'n hunan i Dduw. O arglwydd ein Duw, i ni'n diolch i ti am ddiwrnod newydd ac yn diolch i ti nawr am gyfle yn y ffordd gwahanol yma i ddod at ein gilydd i ddathlu'r Nadolig. I ni'n gofyn y bydd yr oedfa hon yn dy ogonedd i di, a bydd pob carol sy'n cael ei chanu, pob darlleniad, pob eitem arall i gyd yn pwyntio ni at yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Dad, ni'n gofyn y bore yma, yn neud i siarad â ni, yn neud i weithio yn ein calonnau ni bob un. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu carol efo'n gilydd ac ni'n mynd i ddechrau efo'r carol cyfarwydd hynny o dawel ddinas Bethlehem. Ni am fynd yn awr nid i Bethlehem, ond i Dom Gwynlais ar gyfer ein darlleniad cyntaf ni. Nadolig llawen! Y darlleniad cyntaf yw Luc 1:26-29.
Yn y 6 mis, anfonwyd yr angel Gabriel gan Dduw i drefyng Galilea o'r enw Nazareth, at oerydd oedd wedi ei ddewyddio i ŵr o'r enw Joseph o dŷ Dafydd. Mair oedd enw'r oerydd. Aeth yr angel ati a dweud, Henfych wellt ydi, yr un y roddodd Duw ei ffafryddi, a mae'r arglwydd gyda thi. Ond cythryblwyd hi drwyddi gan ei eiriau, a cheisio dirnad pa fath gyfarchiad a allai hyn fod. Medda'r angel wrthi. Paid ag ofni Mair, oherwydd cefast ffafr gyda Duw, ac wela, byddi'n beichiogi yn dy groth ac yn esgor ar fab, a galwi ef Iesu. Bydd hwn yn fawr, a mab y goruchaf y galwyr ef. Rydd yr arglwydd ddiwydd a orsydd Dafydd ei dad, ac fe dirnas ar dŷ Jacob am byth, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Meddai Mair wrth yr angel. Sut y digwyddodd hyn gan nad oedd yn cael cyfarthred â gŵr? Atebodd yr angel, hi. Daw'r ysbryd glân arnat, a bydd nerth y goruchaf yn dy gysgodi. Am hynny galwyr y plentyn a genhedlir yn sanctaidd, mab Duw, ac wela, y mae Elizabeth dy berthynas hithau wedi beichiogi ar fab yn ei henaint, a dyma'r 6 mis i'r honna elwyr yn ddiffrwyth, oherwydd ni bydd dim yn amhosibl gyda Duw. Dywedodd Mair. Dyma lawforwyn yr arglwydd, bydde di mi yn ôl dy air. Ac aeth yr angel i ffwrdd oddi wrthi. Diolch i chi, Georges, am y darlleniad hwnnw. Ni'n mynd i fynd nôl nawr i Bethlem efo Carol arall draw yn Hawelwch Bethlem Dref. Un o'r pethau sydd yn aml yn digwydd mewn ffilm yw fod yr stori'n dechrau ac yna mae gennych chi'r flashback. Chi'n mynd yn ôl i weld rhywbeth sydd wedi digwydd yn flaenorol. A mewn ffordd dyna ni'n mynd i wneud nawr. Ni wedi dechrau ar yr hanes yn clywed am Gabriel yn dod at Mair. Nawr, ni'n mynd i fynd nôl canrifoedd i glywed yr addewid. Naeth Duw trwy'r proffwyd Eseia a bydde fe yn anfon yr un yma.
oedd yn mynd i gael ei enni i'r forwyn fair. Ni'n mynd i fynd felly at y Browns am ein darlleniad nesaf ni. Nadolig llawen! Ein darlleniad nesaf yw Eseia 9:1-7. Ond ni byd trywellwch eto i'r sawl a bu mewn cyfyngder. Yn yr amser gynt, bu camdrin ar wlad Sabilon a gwlad Naftali. Ond ar ôl hyn, bydd yn anrhydeddu Galilea'r cenhedloedd ar ffordd y môr dros yr Iordonen. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welod o leini mawr. Yr rhai a bu'n byw mewn gwlad o gafig didew a gafodd lewyrch golau. Amlheais o'r foled iddynt, chwanegais lawenydd, llawenhant wrth blaen fel yn adeg y cynheuaf, ac fel y byddant yn gorfoledu wrth rannu'r ysbain. Oherwydd drylliais yr iau oedd yn faich iddynt a'r croesfar oedd ar ei hysgwydd, a'r ffon oedd gan ei gyrrwr, fel yn nid Midian. Pob esgyd ar droed rhyfelwr mewn ysgarmes, a phob dilledyn wedi ei drybeiddu mewn gwaed, fe'i llosgir fel tanwydd. Canis bachgen aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe gelwir cynghorwr rhyfeddol, Duw cadarn, tad bythol, tywysog heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth nac ar ei heddwch i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth. Yw sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder o hyn a hyd byth. Bydd sel arglwydd y lluoedd yn gwneud hyn. Adeg yn y Dolig, yn aml iawn, mae yr hen a'r newydd yn cyfarfod. Mae cael coeden yn eich tŷ yn hen draddodiad, ond wrth gwrs mae cael y goleadau llachar LED yma yn rhywbeth newydd, a fi'n siŵr allwch chi feddwl am enghreifftiau eraill. Wel, yn ein ddwy eitem nesaf, ni'n mynd i weld yr hen a'r newydd yn dod ac yn cyfarfod. Mae gennym ni Garol, newydd sbon, sydd yn mynd i gael ei darllen i ni gan fardd y mis Radio Cymru. Ac yna fyddwn ni'n canu carol efo'n gilydd hen Garol Plygain. Wel, dyma'r bore gorau i gyd. Carol y ffordd. Mae'r ffordd draw i Fethlem yn hir ac yn droellog. Mae'n arw dan draed a'r goleuni'n gwanhau. Dim gorffwys i'w gael i forwyn sy'n feichiog, dim croeso, dim cysur, ond stabal i'r ddau. Mae'r ffordd lawr o'r mynydd yn arw y llithrig i lygaid y ddallwyd gan angel o'r nef, a'i pennau yn llawn o'r fath newydd pwysig, prysure'r bugeiliaid tua Bethlehem dref. Mae'r ffordd draw o'r dwyrain yn bell, a llawn peryg. Mae'r cymelod yn flin, ond mae'r seren yn glir i dywys y doethion at un heb i debyg sy'n deilwng o'i rhoddion o aer, thys a myr. Mae'n ffordd ni at Iesu yn ddi-rwystyr bellach, fel canol dydd gole mae gair Duw mewn cnawd. Mab Mair, oen dinam, y brenin o linach sy'n arglwydd i'n cadw, i'n caru yn frawd. Wel, dyma'r bore gorau gyd yr oed i'r byd wybodaeth. O enni'r gwaraeth Iesu'r gwerin dwyn o sy'n gamsyniaeth.
Fe ddaeth ein brenin mawr am brawd a'n wisg o gnawd genedig. Rhyfedd o gweled mab diw ner ar fronau pyr forwynig. Rhyfedd o nadderfydd yw hon yn dragywydd, o roedd ydi henydd i bob dawn a denydd. Llawenydd a gwenydd i ganu. Nid caniad blygeiniol ai Nelson hanesion, i'r enaid crediniol sydd gynnes ddigonol, ond wyfodd ddewisol with Iesu. Agorwyd ffordd i'r neddol wlad drwy'r meddigrad Caerdydd. Hwn ydyw'r gŵr sy'n maddau'r bariach awd o'r rais ychydig. Y sawl sy'n byw drwy ddiw a'i ddawn wrth reol iawn a thrawiaeth. O fewn i hwn mae ysbryd briw a delw diw'n dystiolaeth. Mae heddwch cydwybod drwy waed y cyfamod, a thon o'r mechichod yn golain y gwaelod. Fel nod wedi osod i'w dwyso. Newid i'r ymfian y meddwl bron taflan. Mae tyniad ar amcan at ddichedd sancteiddlan. Croesonian i hunan yw honno. Can fydded pob rhywenaid byw mor ymys yw'r Meseias, i wrthladd am casad am sir a darnio mir ei deyrnas. Hyfryd o fraint yr enau trist cael brawf o grist fel priod, a hyn i berch yn cywir ffydd y sydd a fydd rhyfeddod. Mae ffrydiau lawenydd yng Nghaes Salem newydd, preswyl fal anlonydd i fyw yn dragywydd. Lle na ddawr dialydd na'i deulu. I brynwr sancteiddiol sydd drosom yn eiriol, anodded rhinweddol a doniau rhyw dynol. Caniadau dragwyddol sy'n gweddi. Fi'n dwlu ar carolau plygain yma, ond fi'n ymwybodol fod yna rai geiriau hir, cymleth anghyfarwydd ynddyn nhw. A felly, rhaid ofyn bod chi blant yn dechrau switcho bant, i ni yn mynd i gael eitem nawr yn arbennig i chi. Quick costume change. O'n i'n gwybod bydd y pobl yn cwyno os nag oedd y siwmper Nadolig yn gwneud ymddangosiad ar ryw bwynt. Nawr, blant. Un o'r geiriau mwyaf pwysig yn y Beibl i gyd ac yn arbennig adeg y Nadolig yw'r gair gwaredwr. A ni'n mynd i feddwl am hynny ychydig bach eto yn nes ymlaen yn yr oedfa. Ond beth yw gwaredwr? Dwi ddim yn air ni'n defnyddio o ddydd i ddydd falle. Be mae'n golygu? Wel, gwaredwr yw rhywun sydd yn achub, neu rhywun sydd yn ein helpu ni, yn delio gyda problem sydd gennym ni. Beth sy'n gwneud rhywun yn waredwr da? Neu beth sy'n dod i'r meddwl i chi pan chi'n clywed am rhywun sydd yn achub?
achub? Wel, fi wedi gofyn i rai ohonoch chi, na ni weld pa atebion ddath nôl. Mae'r heddlu yn helpu pobl. Ymladd tan. In America. Doctor. Mae cwsyn yn helpu pobl. Hope. Fel arfer, pan ni'n meddwl am achubwr, ni'n meddwl am rhywun mawr, cryf, pwerus, sy'n gallu achub. Ond chi siŵr bod ddim yn meddwl am rhywbeth fel hyn? Ond chi'n gweld newyddion da yn Nadolig, y peth ryfeddol mae Duw wedi wneud yw anfon ei fab ei hun fel babi bach mwyn ein hachub ni. Chi'n edrych ar fabi a mae'n edrych yn wan ac yn fach ac yn ddinerth a ddim yn gallu achub neb. Ond dyma'r ffordd mae Duw wedi trefnu i'n achub ni. Mae Iesu wedi dod fel babi. Ac yna, ar ôl iddo fe dyfu'n ddyn, nath Iesu farw ar y groes. Ac eto, chi'n edrych ar y groes a chi'n meddwl, o, mae'n edrych yn wan ac yn ddinerth, dwi ddim hyd yn oed gallu achub ei hun. Ond dyna sut oedd Duw yn mynd i'n hachub ni. Trwy Iesu'n dod fel babi, trwy Iesu'n byw bywyd perffaith, trwy Iesu'n marw ar y groes, ac yna yn dod nôl yn fyw. Dyna yw newyddion da yn Nadolig, fod Duw wedi anfon y gwaredwr perffaith ar ein cyfer ni. Os ych chi eisiau clywed mwy am yr achubwr yma a cael lot o hwyl ar yr un pryd, yna pan nag ych chi yn tiwnio i fewn i'r awr i blant Nadoligaidd, prynhawn yma am 3 o'r gloch. Os ych chi wedi ymuno â ni yma dros y blynyddoedd diwetha yn ein gwasanaeth yng Ngoleg Canwyll, byddwch chi'n gwybod mai eitem rheoledd erbyn hyn yw perfformiad gan Côr y Wain Ddyfal. Mae'r côr wedi bod yn ymarfer yma yn yr adeilad, dros y blynyddoedd diwetha o leia, ac i ni felly yn ei gwahodd nhw i ddod i ganu ni ac yn mwynhau gwrando ar eu lleisiau nhw a cael chydig o seibiant i'n lleisiau ni. Ac o'n i ddim yn mynd i adael i'r pandemig yma i rwystro hynny. Felly, mae gennym ni eitem arbennig iawn nesaf. Mae'r côr neu rai aelodau o'r côr o leia wedi paratoi a rhoi can at ei gilydd ar ein cyfer ni. Felly, diolch iddyn nhw a fi'n siŵr y byddwn ni gyd yn mwynhau yn fawr nawr. Dewch at eich gilydd am blaenwch yn hyd-reni, Alleluia. Gwydd ar y feddwl y seren fawr glir, yn arwain yr heol i ni. At dresedd y baban, y plentyn fach tirio, ar oed yr
Wel, diolch eto i'r côr ac i ni'n gobeithio y byddwn ni mewn ffordd i'ch gweld chi yn y cnawd efallai blwyddyn nesaf. Wel, mae'r gweddill ohoni wedi cael chydig bach o seibiant yn awr, a felly mae'n iawn bod ni yn canu carol arall. Ni'n mynd i ganu o deuwch ffyddloniaid, oll dan orfoleddu. O
Ni wedi clywed yn barod o lyfr y proffwyd Eseia, fod Duw yn mynd i anfon brenin. Ac wrth gwrs mae'r Hen Testament yn llawn o addewidion a proffwydoliaethau a chysgodion sydd yn dweud wrthon ni sut un fydd y brenin neu y Meseia yma. Mae rai o'r proffwydoliaethau yn reit gyffredinol, yn sôn am ei gymeriadau a yr hyn mae'n mynd i gyflawni. Ond mae rai o'r proffwydoliaethau yn hynod o benodol, ac mae hynny'n wir am y darlleniad nesaf. Ac ni'n mynd i fynd draw nawr i Lanischen mwyn i Lynn ddarllen ar ein cyfer ni. Nadolig llawen bawb, daw'r darlleniad o Meica, pennod 5, adnodau 2 i 5. Ond ti, Bethlehem Ephrata, sy'n fechan i fod ymhlith llwythau Jwda, ohonau ti a daw allan i ni fod yn llywodraethwr yn Israel, a'i darddiad yn y gorffennol mewn dyddiau gynt. Felly, fe gedi hyd amser esgor yr un feichiog, ac yna fe ddychwel y rhai fydd yn weddill yn Israel a titylwydd. Fe saif ac arwain y praidd yn nerth yr arglwydd, ac y mawredd enw'r arglwydd i Dduw, a byddent yn ddiogel, oherwydd bydd ef yn fawr hyd derfynau'r ddaiar, ac yna bydd heddwch. Diolch, Lynn. Y proffwyd Meica fyna yn rhagweld y byddai y brenin o Dduw yn mynd i anfon i eistedd ar orsedd Dafydd yn cael ei eni y Bethlehem, tref Dafydd. Ac wrth gwrs, ni'n gwybod, fel glywon ni mewn moment, mae dyna yr union beth ddigwyddodd a cafodd y babi bach yna i roi i orwedd mewn preseb. Ac nawr mae rai o'r plant yn yr eglwys yn mynd i ganu am y rhyfeddod hwnnw i orwedd mewn preseb roed creuwr y byd.
Wel, diolch i chi blant, oedd hwnna yn ffantastig. Diolch o galon. Wel, ni'n mynd i droi nawr at darlleniad arall, nôl eto yn yr Efengyl yn ôl Luc, lle i ni'n clywed am nawr y ddigwyddiad, y reswm i ni'n dathlu adeg y Nadolig, geni y brenin Iesu. Nadolig llawen oddi wrth Huw a Mari. Mae'r darlleniad yn dod o lyfr Luc, yr ail benod, adnodau 1 i 21. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan oddi wrth Cesar Augustus i gofrestru'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y cofrestru cyntaf hwn pan oedd Caerenius yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gofrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i dŷ a theulu Dafydd, aeth Joseph i fyny o dref Nazareth yng Galilea, i Jwdea, i dref Dafydd a elwyr Bethlehem, i ymgofrestru ynghyd â Mair ei ddiweddu, ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oeddynt yno, cyflawnwyd yr amser iddi esgor, ac esgorodd ar ei mab cyntaf ynedig. A rhwymodd ef mewn dillad baban a'i osod mewn preseb, am nad oedd lle iddynt yn y gwesty. Yn yr un ardal yr oedd bugeiliaid allan yn y wlad yn gwarchod ei praidd liw nos. A safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl, a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch, a daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni, oherwydd wele, yr wyf yn cyhoeddi i chwi y newydd da, am lawenydd mawr, a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddiw yn rhef Dafydd waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. A dyma'r arwydd i chwi. Cewch hyd i'r un bach wedi ei rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llu nefol, yn moli Duw gan ddweud, gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddeiar tangnefedd, ymhlith y rhai sydd wrth ei fodd. Wedi i'r angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliaid ddweud wrth ei gilydd, gadewch i ni fynd i Bethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr hysbysodd yr arglwydd ni amdano. Eithant ar frys a chawsant hyd i Fair a Joseph a'r baban yn gorwedd yn y preseb, ac wedi ei weld, mynegasant yr hyn oedd wedi ei lefaru wrthynt am y plentyn hwn. Rhyfeddodd pawb a'i clywodd at y pethau, a ddywedodd y bugeiliaid wrthynt. Ond yr oedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon, ac yn myfyrio arnynt. Dychwelodd y bugeiliaid gan ogoneddu a moli Duw am yr holl bethau a glywsant ac a welsant, yn union fel y llyfarwyd wrthynt. Pan ddaeth yr amser i enweidi arno, ymhenwydd diwrnod, galwyd ef Iesu, yr enw a roddwyd iddo gan yr angel, cyn i'w fam feichiagu arno. Diolch i ti, Huw. Nawr, mae'r Nadolig yma yn sicr o fod yn wahanol iawn i'r arfer. Ond fi'n siŵr mae un peth fydd yn ddigon tebyg yw byddwn ni'n cynhyrchu lot fawr o wastraff. Dis i ar draws rhoi ffigurau ar y we, allai ddim addo bod nhw'n wir, achos dyw popeth chi'n ffind ar y we ddim yn wir, a falle bydd yr rhifau yma di dyddio ers cwpl o flynyddoedd, ond o'n nhw mor frawychus, fi'n eitha siŵr bod nhw'n agos at y gwirionedd. Enghraifft, pan mae'n dod i lapio anrhegion, o'ch chi'n gwybod ein bod ni yma ym Mhrydain yn defnyddio rhyw 227,000 o filltiroedd o bapur lapio. Ac mwyn sticio popeth at ei gilydd, ni'n defnyddio 40 miliwn rolyn o dap selo. Ac i ni'n anfon ar gyfartaledd rhyw biliwn o gerdiau Nadolig at ein gilydd,
Ac mwyn cynhyrchu'r cardiau hynny, mae'n cymryd rhyw 33 miliwn o goed. A chi'n meddwl faint o hynny sydd just ar ôl Nadolig yn cael ei daflu yn y bin. Neu beth am y bwyd i ni'n bwyta. Mae'n rhan bwysig o'r Nadolig. O'ch chi'n gwybod bod yna rhyw 17.2 miliwn Brussels sprout yn cael ei wastraffu. Nawr falle i rai ohonoch chi, bydd hwnna ddim yn eich poeni chi rhyw lawer, achos chi ddim yn hoffi sprouts. Fi'n dwlu ar sprouts, sa'n hoffi mince pies, a felly o'n i ddim yn synnu bod yna 375 tunnell o mince pies sydd jyst yn cael ei taflu i ffwrdd bob blwyddyn. Neu beth am anrhegion. Maen nhw'n amcan gyfrif fod yna 700 miliwn o bunnoedd yn cael ei wario ar anrhegion dyw pobl jyst ddim angen a ddim eisiau. Ac bydd rhyw 42 miliwn o bunnoedd o'r anrhegion jyst yn cael ei taflu i ffwrdd. A hyd yn oed os ni ddim yn taflu pethau i ffwrdd, fi'n siŵr bod llawer ohono ni efo rhyw bentwr bach yn y tŷ o anrhegion i ni jyst yn mynd i roi i'r siop elusen, neu jyst yn mynd i roi yn yr atig tan flwyddyn nesaf, fel bod ni'n gallu roi i rywun arall. Mae'r Nadolig yn llawn o wastraff. Mae yna bethau i ni'n rhoi ac yn derbyn ac yn prynu ac yn rhoi yn cypyrddau a'n ffridges i ni just ddim eu hangen. A maen nhw'n cael eu taflu i ffwrdd pan mae'r Nadolig drosto. A felly cwestiwn pwysig dros ben i ni ofyn yw beth i ni angen? A mae'n gwestiwn i ni fel teulu yn aml yn gofyn i'n gilydd wrth i ni drafod anrhegion, hynny yw ni ddim eisiau gwastraffu, felly beth wyt ti angen? Os yna rhywbeth sydd ddim gen ti gallai gael i ti. Nid beth ti eisiau yn unig, ond beth wyt ti angen? Gai ofyn, beth i chi angen eleni? Beth i chi angen yn Nadolig hwn? Wel, mae'r Nadolig yn ein cyflwyno ni i'r ffaith ein bod ni angen gwaredwr. Falle bod chi erioed wedi meddwl am hyn o'r blaen, ond beth mae'r geni gwirthiol yn ei ddangos i ni? Beth mae'r darlleniadau, a'r carolau a'r cwbl oll yn cyflwyno i ni yw ar lefel sylfaenol, beth i chi a fi angen yn y Nadolig hwn yw nid cardiau, nid sprouts na twrci, na ganrhegion. Dim un o'r pethau hynny, beth i ni angen yw gwaredwr. Ac ni'n gweld hynny yn dod allan yn hollol amlwg yn y darlleniad ola gaethon ni. Luc 2, adnod 11. Ganwyd i chwi heddiw yn rhef Dafydd, waredwr. Yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. Holl bwynt y Nadolig yw fod Duw yn anfon achubwr, gwaredwr, sydd ei angen arnoch chi a fi. Nawr mae hynny wrth gwrs yn arwain yn syth at y cwestiwn, wel, beth i ni angen ein hachub rhagddo fe? Mae'n anodd dadle bod ni ddim angen cael ein achub, achos os ych chi'n dweud bod dim angen unrhyw help arno ni, wel, byddwch chi'n dweud yn y bôn fod y byd yn berffaith. Ac mi'n siŵr mae prin iawn yw'r bobl hynny fydd yn dweud fod y byd yn berffaith, fod popeth yn ei le, fod yna ddim problemau na pethau gwael, na pethau sydd angen ei newid a'i gwella. Ni gyd yn gwybod fod yna broblem neu problemau gyda'r byd yma. A felly, os ych chi'n gweud bod ni angen gwaredwr, wel, y cwestiwn yw, be mae'r gwaredwr yma mynd i'n hachub ni rhagddo fe? Achos os ych chi'n meddwl, reit, ein problem penna ni yw hwn, neu hwn, neu hwn, bydd hynny yn effeithio ar pa fath o achubwr i chi'n chwilio amdano fe.
Hynny yw, ni'n gwybod hynny bob dydd yn dyn ni. Os ych chi angen rhoi tân allan, chi ddim yn ffonio'r doctor. Neu os gennych chi ddannodd, chi ddim yn chwilio am help gan yr Incredible Hulk. Heblaw bod chi eisiau colli'ch dannedd chi i gyd. Beth yw problem ein byd ni? Wel, wrth gwrs, bydd llawer o bobl yn rhoi atebion gwahanol fan hyn. Ond gadewch i fi jyst nodi rai o'r pethau amlyca ni'n clywed amdanyn nhw o hyd. Falle'r pethau sydd yn dod yn syth i'ch meddwl chi. Mae gennym ni pethau fel newid hinsawdd, anghyfiawnder, hiliaeth, tlodi, diffyg addysg, ac wrth gwrs, yr hyn ni gyd yn wynebu ar y foment, pandemics a salwch. Chi'n gweld, os mae ein problem penna ni yw newid hinsawdd, wel, y gwaredwr sydd ei angen arno ni, yr gwaredwr ni'n mynd i obeithio amdano a chwilio amdano fe, yw rhywun fydd yn, enghraifft, yn dyfeisio ffynhonnell o egni glân. Neu os ych chi yn teimlo mai problem awr y byd yw anghyfiawnder neu tlodi neu diffyg addysg neu beth bynnag, yna wrth gwrs ych chi'n mynd i weld mae'r ateb i'r broblemau hynny yw falle gwaredwr yn y myd gwleidyddiaeth, neu gwaredwr y myd yr economi, neu gwaredwr sydd yn mynd i lliwnio rhyw polisïau yn y llywodraeth. Neu, os ych chi'n meddwl mae pandemics a salwch yw'r problem penna, yr gelyn mwyaf ni'n gwynebu, wel wrth gwrs, eich gwaredwr chi, yr un chi'n mynd i ymddiried ynddo fe, yw vaccines a meddygon a gwyddonwyr. Nawr, plis peidiwch camddeall. Fi yn cytuno'n llwyr fod y pethau hynny yn broblemau mawr, difrifol, sydd angen i gwynebu ac angen i ni geisio delio gyda nhw. Ond be mae stori'r Nadolig yn dweud wrthyn ni yw fod ein problem ni yn llawer fwy difrifol na'r un o'r pethau hynny. Pan mae Duw yn dweud bod yn mynd i anfon gwaredwr, a pan mae'r angylion yn dod ac yn dweud wrth y bugeiliad i fynd i chwilio am y gwaredwr sydd wedi ei eni, nid dod i'w achub rhag un o'r pethau hynny mae'r gwaredwr yma wedi gwneud yn y bôn. Na, mae'n problem ni'n llawer dyfnach na'r pethau ni wedi sôn amdano. I ni wedi'n heintio gyda clefyd llawer mwy difrifol na Covid-19. Ond wir, dyw problemau mawr y byd ddim mas fyna, maen nhw mewn fan hyn. I fi ddim just angen cael fy achub rhag holl bethau erchyll y byd yma, fi angen cael fy achub rhag fy nghalon fy hun. Gallwn ni ddweud, beth i fi angen achubiaeth rhagddo yn fwy na dim byd arall yw fi fy hun. Chi'n gweld fel pobl, rydyn ni gyd wedi gwrthryfela yn erbyn Duw. A'r gair mae'r Beibl yn defnyddio i ddisgrifio hynny yw pechod. A dyna pam i ni yn ymddwyn yn hunanol ac yn falch. Dyna pam i ni'n trin pobl eraill mewn ffordd twyllodrus. Dyma pam i ni'n gallu bod mor farus. Dyma pam i ni'n gallu colli tymer. A gweud y gwir, dyma yw sylfaen neu greuddyn holl broblemau y byd. Pechod yn y galon ddynol. A dyw'r problem yma, dyw ddim jyst yn effeithio fi a fy mherthynas i gyda pobl eraill a'r byd o'n cwmpas i, mae yn effeithio fy mherthynas i gyda Duw. Yna'r peth gweitha i gyd. Mae pechod yn ein gwahanu ni oddi wrth y Duw sydd wedi'n creu ni a sydd wedi'n caru ni. Ac i ni nawr yn gwynebu barn Duw. Mae'r holl bethau yma sydd yn bod gyda'r byd yn symptomau o'r problem mwyaf difrifol i gyd, sef bod ni
ddim yn iawn gyda Duw. Dyna pam mae hanes y Nadolig yn newyddion mor dda. Ganwyd I chwi heddiw yn rhef Dafydd waredwr. Ni angen cael ein achub, a y gwaredwr mae Duw wedi anfon yw nid athro, nid gwleidydd, nid economegydd, na doctor, mae wedi anfon, wel, yr un I ni wedi clywed amdano fe yn ein darlleniadau ni. Mab y Goruchaf, yr un sanctaidd, Mab Duw, y cynghorwr rhyfeddol, Duw cadarn, tad bythol, tywysog heddychlon. Yr un oedd Meica'n addo byddai'n sefyll ac yn arwain y praidd fel bugail yn nerth yr arglwydd. Pwy yw'r gwaredwr yma? Wel, Iesu. Fe, Mab Duw, yr un a ddaeth i'r byd fel babi bach. Mae wedi dod yn un ohono ni, mae wedi dod I ganol tywyllwch a brynt ni y byd yma o bechod mwyn gwaredu, mwyn hachub, mwyn byw y bywyd perffaith yna ni wedi methu fyw, ac yna mwyn cyflwyno'r bywyd yna yn aberth yn ein lle ni. A chi'n gweld dyma'r unig ffordd I gael ein gwaredu, yr unig ffordd I gael ein hachub. Pan nath y bugeiliad cael ei anfon i'r preseb yna, ond nhw ddim yn mynd at un opsiwn ymysg llawer, na, ganwyd I chwi heddiw yn rhef Dafydd waredwr, y gwaredwr, yr unig obaith sydd gan ddynol ryw. Ond sut mae hynny'n digwydd? Wel, mae'r arglwydd Iesu'n cael ei eni mwyn rhoi bywyd newydd I ni. Ond mwyn delio gyda'n pechod, roedd rhaid iddo fe farw. Ac wrth iddo fe farw ar y groes, beth sy'n digwydd yw, trwy ffydd, mae'n pechod ni yn cael ei gosod arno fe. Mae'n cymryd y cwbl arno fe, ein gwrthryfel ni, ein eogrwydd ni, ein cywilydd ni, y barn yna I ni'n ei heiddi gan Dduw. Mae'n talu'r pris yn llwyr ar ein rhan ni. O'n i'n sôn ar y dechrau am wastraff. A fi'n siŵr ar ôl Nadolig fydd gennym ni gyd fagiau di a bagiau ailgylchu efo pethau I ni eisiau gwaredu. Ni ddim eisiau cadw nhw yn y tŷ, I ni eisiau cael gwared arno nhw. Ac, wel, fi'n siŵr I ni gyd I profi'r ryddhad yna pan mae'r lori'n dod. Ac yn casglu y bagiau. Ac yn cario nhw I ffwrdd, a ni ddim yn gorfod gweld nhw na aroglu nhw mwyach, maen nhw wedi mynd. Dyna yw ryfeddod y Nadolig. Dyna'r newyddion da I ni'n ddathlu, bod Iesu wedi cymryd ein pechod ni a'n gwaredu ni yn llwyr ac yn llawn. Mae wedi rhoi gobeith tragwyddol I ni. A beth bynnag sy'n digwydd yn y byd yma, a'r bywyd yma, mae gennym ni etifeddiaeth dragwyddol ag tangnefedd a bywyd gyda fe. Ond mae hynny yn ein trawsnewid ni heddiw. Wel, dyma siwrd I ni nawr fod I fynd ati I wynebu a helpu'r bobl o'n cwmpas ni a delio gyda problemau'r byd yn yr nerth I ni'n ei dderbyn gan y gwaredwr. Yr un sydd i'n achub ni o'n problem penna ni, sef ein pechod ni. Diolch iddo. Amen. Amen. Wel, mae'n amser I ni ganu carol arall gyda'n gilydd, ac I ni'n mynd I orffen trwy ganu clywch lir nef. From
Wel, diolch am ymuno gyda ni. Gobeithio'n wir erbyn flwyddyn nesaf cawn ni ymgynnull dan amgylchiadau wahanol. Ond am nawr, i ni'n dymuno Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda i chi. I ni'n gweddio bendith Duw arnoch chi. Ac os i ni fel eglwys yn gallu eich cynorthwyo chi mewn unrhyw ffordd, plis cysylltwch â ni. Neu os i chi eisiau holi neu trafod mwy am yr hyn chi wedi glywed, plis anfonwch neges. Gwnewch ni weddio gyda'n gilydd i orffen. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch i ti nawr am y Nadolig, am y cwbl rydyn ni'n ei ddathlu. Diolch am y gwaredwr, yr un ysdi addo. Ac o arglwydd ni'n gofyn nawr yn neud i'n llenwi ni ar rhyfeddod. Yr un rhyfeddod oedd gan y bugeiliad. Ac yr un rhyfeddod oedd gan y proffwydi wrth iddyn nhw edrych ymlaen. Ac o arglwydd, y rhyfeddod yna mae pob un sydd yn troi mewn ffydd at yr arglwydd Iesu Grist yn ei deimlo. Diolch dy fod ti yn achub i'r eithaf pob un sydd yn dod ac yn dygeisio di. Derbyn ni nawr yn ddiolchgar arglwydd a bydd gyda ni dros y dyddiau a'r wythnosau nesaf yma. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Amen. Amen.